Ka Rotary Club Jowai, ha ka sngi Muchai 18 tarik Mai Chonglad, da pynman ko ya ka yachem lang wa kyrpang ha yung yong lang ka Lumsoyung New Hill, wei kani ka sngi da man ka leh ka sngi pynkut ya i lehkmen leh burom ya ka Silver Jubilee Celebration. Ha kani ka sngi nalor ki dkhot ka seiñ, da wan sakhi lang leh da u Rotarian Manas Chowdhury, Past District Governor RID 3220 kam Kongsan, deilang u Rotarian Kishan Tibrewala, MPHF Assistant Governor Sunten RID 3220, wa u Rotarian Dr. KS Elangbam, District Secretary Foundation RID 3220. Ha ka yalang u yoh chongkun yong kani ka sngi, hei pynlai u Rotarian Mantri Passah, MPHF, President Rotary Club Jowai, da yoh ki kyntien yakhmat hei yatoh wa kani ka Silver Jubilee Celebration na u Rotarian SK Lato, Chairman Silver Jubilee Celebration, neite ki kyntien pdiang burom wa da pachat da u Rotarian JM Pohsngap PHF, katwa ha wa kut yong kani ka yachem lang u Rotarian Dr. DI Kjam da pachat u ki kyntien sñiaw u. Ka Rotarian Esther F Katphoh, MPHF, Charter President of Rotary Club Jowai, ha kani ka yalang da chim ko ka bynta wa kyrpang wow khana pynsñiaw ya i parom i lai luti wa ki kam kiwa ka Rotary Club Jowai da leh ko neibynta ki imlang sahlang yong ki bru wa chong chnong, nadooh u snem 1995 ter ter hadooh u snem 2021. Da pynkyrpang chooh chooh ya kani ka sngi da i pynlait paidbah ya ka thup sah kynmoo ne Souvenir Silver Jubilee Celebration da u Kongsan Rotarian Manas Chowdhury, wa i pynkup burom kyrpang ya ka Rotarian EF Katphoh, MPHF Charter President, wa u Rotarian DF Majaw, Director Club Service, kiwa man kam ki chrotskit ka Rotary Jowai nadooh u snem wa seiñ ya ka hadooh kini ki por ki sngi wa katni. Kam wow e mynsiem chooh chooh ya ki dkhot ka Rotary Club Jowai, neiliang u Rotarian Kishan Tibrewala, MPHF Assistant Governor Sunten RID 3220, wa u Rotarian Dr. KS Elangbam, District Secretary Foundation RID 3220, kitbok kitriang wa i kynsu kyntu ki ya ki dkhot ka Rotary Club Jowai wow yaleh chooh u pynkhlan ya ka seiñ ha kiwi ki thaw yong ka Ri-loom Jaiñtia, wei wow chong pyrkhat leh u kreh ya kiwi ki kam kiwa man katkam i ya ka juk ka por, wei kiwa e myntoi ya ki imlang sahlang yong ki bru chong chnong. U Rotarian Manas Chowdhury, Major Donor, Past District Governor RID 3220, hei e kyntien kam kongsan yong kati ka sngi, ong u i ye ka Rotary Club Jowai wow pyndep ya i lai luti wa 25 tylli ki snem ymtoh iwa suk, wei yaroh leh ya ka seiñ kawa da chim skhiat ka yukit wa khia wow leh chibun ki kam ha kini ki 25 tylli ki snem. Chooh chooh e mynsiem u ya ka seiñ wa ki dkhot ka Rotary Club Jowai waroh wow man kiwa pait rap chichngai ya i rukom krehkam ka seiñ katkam i ya ka juk ka por, kat hadooh wow kynjoh ko ya u momer wa 50 tylli ki snem. Wei iwa kyrpang kyrsu kyntu ya ki dkhot ka Rotary Club Jowai wow man kiwa yatoh jingmut, wei pynkyrpang ya i por wow yachem yachong pyrkhat ya kiwa boon ki kam kiwa dawa ya ka seiñ u leh ko neibynta ka chnong Jowai wa ha kiwi ki chnong ki thaw yong ka district. Khatduh da pynchongchit ya kani ka sngi pynkut ya i lehkmen Silver Jubilee Celebration yong ka Rotary Club Jowai, deiwa yoh ya i rwai wa ki chaad wa da yachimbynta da ki Rotaractor wa ki khon khynroo khyllood ka Seiñraij Jowai. Why am I a Rotarian? What am I doing here? What am I expected to do? Let me begin by saying a little philosophical, but still it is appropriate. I think, this is my feeling, that God cannot be everywhere. That is why He has created Rotarians. God works through the hands of Rotarians. When you go to serve the people in the pandemic, you give the kits, you go to educational institutions, you go to the hospitals, you do the check dam, you are doing God's work through your hands. Rotary's primary motto is service. But before the service element comes, there is another very key element in Rotary. And that is what I want to emphasize here today. First and foremost, for any Rotary club to be successful, vibrant and effective, you must have good friendship and fellowship. Today, we are proud to say that Rotary Club had appeared in the map of Rotary International, the global organization worldwide recognized. Among the 35,700 Rotary clubs in the world, Rotary Club Jowai stands at the 30,548 in Rotary International District 3240. I feel I cannot but express my gratitude for the love, respect, affection of all my dear charter members of Rotary Club for their selfless dedication and sacrifices in forming this Rotary Club.